Gentis, nhos txoma-m Tranka Fulha favor pamodi kel live li é pa Tranka Fulha. É ka pa nos ki engana nau, é pa Tranka Fulha. Pa Tranka Fulha bu engana-m. Gentis, nhos entra live, nhos konpartilha pamodi sa ta ben fala un koza mutu inpurtanti. N ka sa ben ataka-u na Tranka, ma abo di bo sta dimás Tranka. Abo bu ka sa abo bu ka sa ta pensa nen na kurason di algen men. Tanka fui. Ka bu ta fla abo é ator. Gente, nhos entra live. Nhos entra live, kompartilha. Sa spera nhos entra live, kompartilha, kompartilha. Sa spera nhos, gente. Tranka fulha hoje, tranka fulha. Abo dja kre nen si bu morre, kre algen ka ta, txeu algen ka ta akredita pamodi ta fla di filme. Ka sin pamodi abo, abo, abo vida bu ta pensa vida kre filme. Gente, nhos ba ta entra, nhos ba ta entra. Nhos ba ta entra pamodi koisa di ten, koisa di ten un, e ten piada e xuxadera propi, un koisa, é un koisa tristi, nhos Gente, nhos entra, nhos entra, sa spera nhos. Essa bloke live man, sa ten ki papi. Ó, N ta ba otu kanal gosi li. N ta ba otu kanal gosi li nton, gentis. Pa N ba pa otu kanal, nhos entra, N sa spera nhos pa nhos entra. Entra live, tranka fulha. Tranka fulha é mintirozu ô é ator? Gentis, nhos entra. Nhos entra, gentis, nhos entra, N sa spera nhos. Na undi nhos sta? Nhos entra, gentis, N sa spera nhos, nhos entra, tranka fulha oji. Gentis, N sa spera nhos, sta so un algen na live. E sa ta blokia live pa live ka bai. Gentis, nhos konpartilha, konpartilha live, konpartilha, konpartilha live, nhos entra. Tranka fulha oji é dika pa tranka fulha. Nhos entra, nhos entra, nhos entra, nhos entra. Tranka fulha oji el, el é ka tranka fulha não, mi nka sei ki nomi ki é pa nu dal mas. Nhos entra, nhos kompartilha tranka fulha pa entra, nhos entra, gente, nhos entra, nhos entra, gente, nhos entra, nhos entra, nhos entra, gente, nhos entra, nhos entra live pamodi kel-li kel-li é dimás. Nhos entra, konpartilha, kenha ki entra, kel dos algen li, konpartilha, es sa ta es sa ta tadja live pa live ka odjadu di sibi diaxu. Nhos entra, nhos ten ki ta konpartilha. Nhos entra, gente, nhos entra faxi. Nhos entra faxi pa uma koisa kel-li é xuxadera propi. Kel-li goi trosa ku algen. Gente, nhos entra, nhos, gente, nton xa muda di kanal. N ta muda di kanal gosi li. N ta muda di kanal gosi li, ok? Tudu algen ka ta pode odja. Nton ta ba pa Instagram. Ok? Nsa ben entra Instagram, gents, ok? Nhos ta pode odja nha live na Instagram. Só ken ki ten Instagram di meu ta pode odja live, ok? Gents, tranka fulha hoje, kuzê ki é faze? Tranka fulha ka se importa ku sentimentu di algen krê. Tudu algen xinti konpaixon di tranka fulha. Tudu algen skrebe, kumenta, otu algen ka durmi, otu fika ta fla, ah, nha jenti, koitadu tranka fulha. Pa es abandona-l, pa traze asuntu di família, pa mudjer baza-l kornu, pa kel-li, pa kel otu. Ma pa tranka fulha, ma abo ka tene kurason di bu pensa, ô kuzê, bo ka tene kabésa pa pensa, tranka fulha. Gentis, nhos entra, nhos entra. N sta spera nhos pa nhos entra, gentis. N sta spera nhos pa nhos entra. Na live sta mutu poku algen. Nton, N sta ta para li si li, ok? N ta para, N ta faze-l di otu manera, ok? Gentis, muitu bo noiti, muitu bo tardi, N ka sta faze live. Si nhos ka sta ta entra, ka vale a pena. Es sta ta blokia live pa nhos ka odja. Kel-la ki es kre. Ma nhos obi li, N ta papia simé, si kre kes dos algen li. Tranka fulha. Na nha pontu di vista, e ka divia fazeba kel. Kel é ka marketing, kel é mintira. Marketing é ka mintira. Marketing é marketing. Marketing ten ki ser algu ki ten konsistênsia. Bo bu ka pode mata un algen di kurason pamodi é marketing. Bu ka pode. É ka bon. É ka bon. É ka ta traze bon. Bo bu ta poi algen ta briga ku ku manager, bu ta poi algen ta briga ku se enpresa, bu ta poi algen ta briga ku konpanheru, bu ta poi algen ta ataka konpanheru. Kel-la é ka bon. Gentis, kel-la é negativu. Kel-la é, kel-la é negativasu. Nu ka pode, nhos obi li, nu ka pode sa ta vive es situason li ki é muitu tristi di algen ta faze un marketing ki ta poi algen en konflitu, en géra ku konpanheru. Kel-la é ka kuretu. Kel-la é ka algu ki ta leba benefísiu pa kumunidadi. É algu ki ta leba prubléma pa kumunidadi. Purkê tudu algen kre oia tudu algen dretu. Ningen ka kre oia família ta dizuni. I tranka fulha, si e fla, ami ti inda N ka kridita pamodi kel-la. Pode pasa. Yeah, you can. Ok. I ti inda N ka kridita pamodi tranka fulha uza kel métudu li ke poi se mudjer en kauza, poi se família. Ma filmi, e foi filmi, el é grandi ator. Ma nhos obi li, kantu e ben papia go. I grandi ator di kuzê? Ator óra ki ta ba faze filmi, e ta da, e ta studa, e ta skrevedu, tudu mundu ta sebe ma bu sa ta odja filmi. Tranka Fulha ka fla algen pamodi sa ben faze filmi. Tranka Fulha ben traze se prubléma ku rial pa algen xinti dor i péna del. Pa pode, é kel-li, se kel-li ki é susésu Tranka Fulha, bu sta na mau kaminhu. I kel marketing la é mau marketing. Na nha pontu di vista. Ami é un artista, ami é un artista, N ten un vizon di marketing. N studa marketing tanbe na ekoturismu, pamodi N studa turismu, N sabe kuzê ki é marketing. Abo kel-la é ka marketing. Kel-la é mintira. Marketing ka pode ser mintira. Abo si abo, mi N ta bende, pur izénplu, si N ta bende droga, ki N ta fla algen pamodi é xupéta ki N sa ta bende, ki tudu mininu sa ta kunpra-m xupéta, ma la é kokaína, kel-la é marketing. N sa tudu algen ta ben kunpra-m, ma N sa ta, envês N sa ta da-u xupéta, N sa ta da-u droga. Kel-la é marketing, kel-la é ka kurétu. Nhos obi, kel-la é ka kurétu, gentis. Kel-la é ka kurétu, é, é un koiza muitu tristi i lamentável. Purke ki N ta fla nhos? É un koiza muitu tristi i lamentável, purke nu ka pode utiliza, nu ka pode utiliza, nhos obi, nu ka pode utiliza, nhos obi, muitu inpurtanti li, nu ka pode utiliza disgrasia di algen pa nu faze marketing di nos kabésa. Kel-la na mi é ka kuretu kuzê ki kontise, na nha pontu di vista. I dispôs, i bu múzika el ta ten susésu, bu ka meste faze kel-la. Bu ka ten nisisidadi di faze kel-la pa bu ten pa bu múzika ten susésu. É ka é ka strilhu ki ta poi bu múzika ku susésu. É ka kel-la. Ami, por izénplu, N ta faze artizanatu. Mi N ka ten ki ben ngana algen pa algen pode odja nha artizanatu pamodi kel-li, é kel otu, é kel otu. Nau. N ten ki ten konvikson di kuzê ki N sta faze. N ka pode ben valoriza nha trabadju ku mintira, ku mintira inplementadu. Nhos sa ta obi? Kel-li é ka kuretu. Tranka folha, kuzê ki N ta fla-u? N ta dizeja-u forsa i susésu na bu vida, má si bu ka muda di postura di kel manera la, bu ka ta, bu ta poi txeu algen ta kóre di bo. Bu fla, i no ta fla ma bu ka sabia si tinha tantu algen ki gosta di bo. Bu sa ta odja? Tantu algen ki gosta di bo ki ki é bus fans. Ma bo kel fan, fan pa kel é komplikadu. Abo, abo fan na mintira é ka bon, é ka, é ka konvinienti. É ka un koiza saudável, ok? Gentis, N ta para pa li pamodi es blokia live, pa live ka sai. Muito bom. Thank you, thank you. Deus ku nos. Tchau, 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 tchau. Ok, tchau.